He maha ake ngā tāne Māori kei te kimi āwhina mō tō rātou kino ki te inu waipiro. Koinei te kitenga a te Kaunihera Whakatūpato Waipiro o Aotearoa. Kei a Irena Smith ngā whakamārama. Something for the barbie, couple of brews. Just leave your mates behind this time, eh? What mates? Koinei ngā pānui e akiaki ana i ngā tāne Māori kia whai rātou i te māramatanga o tā rātou kai waipiro. Mēnā kei hia tētahi ki te whakatika ō rātou nei raruraru mai i te inu waipiro, he pai tēnā ki a mātou, tino pai. E mōhio pai ana a Tuari Potiki ki tēnei āhuatanga. I ngā rā o mua i tino raru ia i te waipiro me ngā tarutaru. Engari i whai āwhina ia i ana tamariki. I whakaaro au, ā, mēnā ka hia au ki te āwhina, ki te tautoko, ki te, ki te Hoatu taku nei aroha ki taku tamaiti i tērā wā, ā, me, me, me kore, kore, kore taea au ki te, ki te inu waipiro, ki te, me ngā taru kino. Kua 20 tau a ia e noho waipiro kore ana, e noho tarutaru kore ana hoki. He kaimahi ia ināianei mā te Kaunihera Whakatūpato Waipiro o Aotearoa. Ko te mea nui, ā, he, ka taea koe ki te, ki te whakarerekē, ki te change, mēnā ka hia koe. Ehara ko ngā tāne Māori anake kei te raru i te kai waipiro, engari he rite hoki te mahi nei ki ngā wāhine. He nui tēnei raru i roto i ētahi o ā mātou nei whānau, ā, ehara he mea māmā noa iho, he, i mōhio tātou nei, ā, Hei timatanga noa iho tēnei. Ko te whāinga a Tuari mō tēnei tau, kia hanga pānui whakatūpato waipiro pēnei i roto i te reo Māori. Irina Smith, Te Karere.